Prezidente Repúblika seidauk haree lista indultu ba kondenadu sira. Hafoin serimónia isar bandeira ba loron restaurasaun independénsia ba dala 23 iha Palásiu Prezidensiál, jornalista sira konfirma kona-ba indultu ba dadur sira ne'ebé tuir informasaun, inklui mós eis-padre Richard Daschbach, kondenadu ba kazu abuzu seksuál hasoru minoridade iha REWA, hetan indultu iha loron restaurasaun independénsia ne'e. Maibé Prezidente Repúblika konfirma katak nia seidauk haree lista indultu ba kondenadu sira. Ne'e sériu, ha'u hatete, ha'u la bosok, to'o agora ha'u seidauk haree lista ne'e. If the Mister Daschbach included in the list, so we will give pardon to him? Não. Kuandu lista ne'e mai, ha'u tuur, ha'u haree, ha'u haree. Can you explain in English, please? Lae, ha'u labele hatete ba ita. Exelénsia, bom, ha'u la konfirma, ha'u hatete de'it ke ha'u espera ke aban iha ha'u-nia meza leten. And then we will decide it tomorrow. Then I'll decide tomorrow. Include Daschbach. Pardon? Include Daschbach. I will see the list. No, I'm not saying about indultu or not. I'm just saying I will see the list. And then? And then I decide who, based on the recommendation, who get indultu, who not, how much, all of that. So tomorrow you will decree? Pardon? Yeah, if I get the list tomorrow, yeah. Tuir Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, artigu 85, kona-ba kompeténsia Prezidente Repúblika, aliña i define Prezidente Repúblika de'it mak sei rona tuir governu atu fó perdaun ka hamenus kastigu ba prizioneiru sira. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.